Góðir farþegar, velkomnir heim. Klukkan 3:05. Við biðjum ykkur vinsamlegast að sitja með sætisbeltin spennt þar til flugvélin verið stöðvuð og slökkt yfir á sætisbeltaljósum. Og við biðjum ykkur að sýna markkortið þegar að farangursholu er opnuð þar sem farangur gæti hafa færst til. Og við minnum ykkur á að taka allan handfarangur með sér þar frá borði. Góðir farþegar, við hjá Icelandair vonum að ferðin hafi verið þægileg í dag. Þökkum ykkur ánægjulega samfylgd og óskum ykkur góðrar heimkomu. Takk fyrir og verið sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Iceland. We home of Icelandair.